Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv nrog cov tsoom saib mloog txhua leej txhua tus, zoo siab ntau kawg nkaus tos txais nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau kuv rau hnub no. Hnub no kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus yog ntuj twg hnub tim 28 lub 10 hli ntuj xyoo 2021, kuv rov qab npaj thiab tshawb nrhiav tau li ib tsab xov xwm tseem ceeb muaj nuj nqis kawg nkaus li ntawd hais txog tej teeb meem kub ntxhov tshwm sim nyob rau ntawm sab teb chaws Suav teb, Taiwan thiab lub teb chaws Amelikas. Kuv yuav rov qab muab cov ntaub ntawv ntawm no tuaj mus tshaj txhais txog rau saum peb ib tsoom Hmoob kwv tij Hmoob cov lus tuaj pub rau sawv daws los saib thiab mloog ua ke. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau pib thiab koom mloog xov xwm nrog rau kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Tsab xov xwm hnub no kuv kuj tau muab tshaj raws li ntawm Breaking News lawv kuj tau muab tshaj tawm rau hnub tim 27 lub 10 hli ntuj xyoo 2021 thaum lub sij hawm 3 moos yav tsaus ntuj ntawd. Mas nyob rau ntawm tsab ntaub ntawv xov xwm tau tshaj tseg meej hais tias hnub tim 27 lub 10 hli ntuj xyoo 2021, nyob rau sab teb chaws Suav teb kuj tau tso ib kob rov rog coob tshaj plaws li 168 phav tus tub rog Suav tuaj los mus ua rov rog sib xyaum sib tua loj kawg nkaus li nyob rau ntawm cheeb tsam South China Sea ze nrog rau ntawm sab teb chaws Taiwan. Raws li Breaking News lawv kuj tau tshaj tawm hais txog rau hnub tim 27 lub 10 hli ntuj xyoo 2021 dhau los no, nyob rau ntawm nom tswv Joe Biden kuj tau tshaj tawm hais txog hais tias lub teb chaws Amelikas lawv yuav siv tag nrho lub dag lub zog coj los mus pab nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan tiv thaiv tsis tseev kom sab teb chaws Suav teb txeeb tau lub teb chaws Taiwan ntawm no. Yog li thiaj ua rau ntawm sab teb chaws Suav muaj txog txoj kev chawj tshim loj kawg nkaus. Nyob rau hnub tim 26 lub 10 hli ntuj xyoo 2021 thaum lub sij hawm thaum yav sab teb chaws Suav teb lawv tau txais tau txog li ntawm cov ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm rau saum huab cua, yog cov tub ntxhais tshaj xov xwm nyob rau sab teb chaws Amelikas lawv kuj tau tshaj tawm hais txog cov ntsiab lus nom tswv Joe Biden kuj tau tshaj tawm hais txog ntawm txoj kev sab teb chaws Suav teb yuav tuaj rhuav rhem lub teb chaws Taiwan yeej tsis yog ib qhov kev yooj yim kawg nkaus. Ntaub ntawv kuj tau tshaj tawm sab teb chaws Suav teb hais txog twg los kuj pheej hais tias lub teb chaws Taiwan ntawm no yog sab teb chaws Suav teb ib lub pov txwv kawg nkaus li xwb, yuav tsum txeeb txhav kom tau coj los mus rau sab teb chaws Suav teb tshwm kav coj ua xwb mas thiaj li tas tej teeb meem kub ntxhov nyob rau South China Sea. Tiam sis nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas lawv ho sawv cev hais tias yog Suav teb muaj peev xwm tawm tsam tua nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan nyob rau hauv sab teb chaws Amelikas lawv yuav siv tag nrho 100 tsav yam tej khoom siv riam phom vam meej thiab muaj ceem kawg nkaus li tuaj los mus pab tiv thaiv nrog rau lub teb chaws Taiwan ntawm no tawm tsam tua Suav thiab, thiab ua rau ntawm sab teb chaws Suav teb chim siab ua ntu zus. Nyob rau hnub tim 27 lub 10 hli ntuj xyoo 2021, 168 phav tus tub rog Suav lawv thiaj li tso tuaj los mus ua rov rog loj kawg nkaus li, sib xyaum sib tua, twv qhia kom sab teb chaws Amelikas thiab cov teb chaws lawv muaj kev koom tes tuaj los mus pab nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan tiv thaiv tua mus rau sab teb chaws Suav. Lawv kuj pom tau hais tias lub teb chaws Suav ntawm no lawv yuav siv tag nrho 100 tsav yam lawv lub peev xwm nyiam thiab rhuav rhem los mus sib txeeb teb chaws nyob rau hauv qab ntuj ntawm no. Lawv yuav siv tag nrho tej khoom siv riam phom tua muaj ceem txaus ntshai xws li hnub tim 27 lub 10 hli ntuj xyoo 2021 tawm 168 phav tus tub rog Suav lawv tab tom tuaj txhob txwm los mus tso cov tub rog ntawm no tua qhia kom nyob rau ntawm lub teb chaws lawv tau paub tau pom tau hnov muaj txog txoj kev ceev faj thiab ceeb ntshai nrog rau lub teb chaws Suav. Raws li xov xwm Breaking News lawv kuj tau tshaj tawm hais txog cov clip video thiab cov ntaub ntawv xov xwm lawv kuj tau nthuav tawm meej tseg kuj hais hnub tim 27 lub 10 hli ntuj xyoo 2021 nyob rau ntawm tsoom tub rog Suav lawv kuj tau tuaj mus sib xyaum sib tua twv nrog rau ntawm ntau lub teb chaws lawv muaj kev koom tes sib pab nrog rau Taiwan. Kuj hais tias yog ib qhov xwm txheej txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm tam sim no. Suav teb tseem tab tom ua loj twv nrog rau ntawm ntau lub teb chaws uas yog cov tab tom muaj kev koom tes nrog rau Amelikas tuaj pab lub teb chaws Taiwan ntawm no tawm tsam tiv thaiv mus rau sab teb chaws Suav teb. Breaking News kuj tau tshaj tawm meej tsawg zog lub teb chaws Amelikas ntawm no lawv sab laj txoj kev pab nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan. Nom tswv Joe Biden yeej hais meej tseg hais tias lawv yuav tsum tiv thaiv kom tau lub teb chaws Taiwan ntawm no xwb, tsis muaj ib hnub twg yuav tso lub teb chaws Taiwan ntawm no los mus rau sab teb chaws Suav teb. Yog yuav tso lub teb chaws Taiwan ntawm no mus rau sab teb chaws Suav teb ces nyob rau Amelikas twb tsis siv tej khoom siv riam phom thiab xa cov tub rog tuaj los mus tau coob kawg nkaus li. Ntev ntiaj ntau lub xyoo ntau hmo nyob rau hauv lub teb chaws Taiwan ntawm no pab lawv tiv thaiv tej kev plaub ntug los mus rau lub teb chaws Suav teb. Thaj tsam li ntawm 20 ntau lub xyoo dhau los no mus nyob rau ntawm ntau lub teb chaws Amelikas lawv kuj twb pab ua ntu zus tiv thaiv nrog rau lub teb chaws Taiwan tawm tsam tua Suav nyob rau txhua cheeb tsam. Lub xyoo 2021 ntawm no xwb Suav teb haj yam ua heev kawg nkaus li. Tuaj yog tias Amelikas ho thaub rov qab los mus, yuav ua rau ntawm lub teb chaws Thaib kuj tau poob teb poob chaw yam tias yooj yim kawg nkaus li xws li lub teb chaws Afghanistan uas yog tias 20 lub xyoo dhau los no Amelikas twb tau mus pab ua ntu zus thiab. Breaking news lawv kuj tau tshaj tawm meej tam sim no lub teb chaws Amelikas tej kev plaub ntug kub ntxhov sib pab nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan thiab mus rau sab Afghanistan cov pej xeem thiab qub tub rog. Tsis tas li ntawd xwb, tseem tau tshwm sim lub teb chaws Tajikistan rau cov tub rog Taliban lawv tsim txom twb vim Amelikas cov tub rog tuaj los mus txawm tshwm sim nyob rau hauv sab Tajikistan ua rau ntawm lub teb chaws Amelikas nom tswv Joe Biden muaj li ntau tsab xov xwm thiab mus rau ntawm tej kev kub ntxhov. Muaj coob leej ntau tus cov tub tshaj xov xwm lawv kuj tau mus noog txog rau ntawm nom tswv Joe Biden, tiam sis lub sij hawm tam sim no lawv tau tshaj tawm nom tswv Joe Biden yeej tsis teb li cas txog rau ntawm ib tug tub tshaj xov xwm twg hlo li. Yog li ntawd lawv yeej muab tsis tau ib qho xov xwm tseem ceeb dab tsi coj los mus tshaj tawm rau tsoom pej xeem nyob rau txhua lub teb chaws tau paub thiab tau pom tau hnov ua ke. Paub txog lub hom phiaj tseem ceeb nyob rau ntawm nom tswv Joe Biden tseem ceeb yog nom tswv sab teb chaws Amelikas lawv yuav pab li cas nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no. Nyob rau ntawm cov ntaub ntawv tshaj tawm mas kuj hais meej tseg hais tias Amelikas yuav siv tag nrho lub dag lub zog coj los mus tawm tsam thiab pab tiv thaiv lub teb chaws Taiwan. Tiam sis ntawm Breaking News lawv tau tshaj tawm muaj li ib pab pawg yog cov tub ntxhais tshaj xov xwm thiab tshawb fawb tej plaub ntug kub ntxhov tseem ceeb muaj nuj nqis nyob rau sab teb chaws Amelikas, lawv tau tuaj mus tshwm sim nyob rau tim tsev dawb thov txog rau ntawm nom tswv Joe Biden los mus teb rau lawv saib lub hom phiaj tom ntej no Amelikas yuav pab ua li cas nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan thiab sab Afghanistan, tseem ceeb yog ntawm lub xeev Panjshir thiab mus rau ntawm lub xeev Kabul, tseem tab tom raug cov tub rog Taliban tiv thaiv thiab tawm tsam. Yam tias muaj txog txoj kev ploj tuag coob nrog rau ntawm pej xeem thiab qub tub rog Afghanistan. Yog li ntawd nyob rau ntawm txoj kev tshawb fawb, cov tub tshawb fawb xov xwm thiab ntsib lus tseem ceeb lawv yeej nrhiav tsis tau ib qho dab tsi coj los mus tshaj tawm vim hais tias nom tswv Joe Biden nws yeej tsis yeem los mus teb nrog rau ntawm ib tug tub tshawb fawb xov xwm hlo li. Thiaj ua rau ntawm tsoom tub ntxhais tshawb fawb xov xwm lawv tshaj tawm tsis tau nrog rau ntawm cov ntsiab lus thiab tej hauj lwm hom phiaj txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no lub teb chaws Amelikas yuav ua li cas thiab yuav tawm tsam li cas pab tiv thaiv nrog rau ntawm lub teb chaws Taiwan. Ntaub ntawv kuj tau tshaj tawm txog rau ntawm sab teb chaws Suav teb peb lub kheb thab ham tshiab tab tom tuaj los mus tsim ua ntu zus nyob rau hauv cheeb ciam ntawm lub teb chaws Taiwan li faim nruab ntej kuj raug cov tub rog Amelikas thiab ntau lub teb chaws lawv cov tub rog tuaj los mus txawm nyob rau hauv lub teb chaws Taiwan ntawm no rhuav rhem txhua hnub txhua hmo, ua rau ntawm tsoom tub rog Suav lawv kuj npaj tsis tiav nrog rau ntawm peb lub kheb thab ham no thiab ua rau sab teb chaws Suav teb chim siab, lawv thiaj tso ua rov rog loj kawg nkaus coj los mus twv nrog rau ntawm ntau lub teb chaws rau hnub tim 27 lub 10 hlis ntuj xyoo 2021 no thiab. Txhais tau hais tias nyob rau lub teb chaws twg lawv tseem muaj kev koom tes nrog rau ntawm sab teb chaws Amelikas tuaj pab lub teb chaws Taiwan tiv thaiv tawm tsam tua Suav yuav raug kev tsim txom thiab tua loj yam txaus ntshai xws li hnub tim 27 lub 10 hlis ntuj xyoo ntawm tsoom tub rog Suav 168 phav tus tub rog ntawm no lawv tuaj los mus ua rov rog sib xyaum tua loj txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd tej kev plaub ntug kub ntxhov tshwm sim nyob rau ntawm sab teb chaws Suav teb, Taiwan, Amelikas thiab ntau lub teb chaws lawv tau tuaj koom tes pab tawm tsam lub teb chaws Suav nyob rau hauv sab teb chaws Taiwan sau China Sea. Kuv tsuas muab tshaj txhais raws li ntawm cov ntaub ntawv xov xwm Breaking News lawv kuj tau tshaj tawm rau saum huab cua tau hnub tim 27 lub 10 hlis ntuj xyoo 2021 ntawm no xwb. Muaj ntau twg kuv ho tshaj tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab cov clip video kom kuv tau paub txog kuv mam rov qab mus tshawb nrhiav dua nqa tuaj tshaj txhais pub rau peb txhua leej txhua tus rov los saib mloog txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob no thiab tshua nyob rau txhua lub teb chaws, nej qee tau lub caij lub nyoog tuaj koom pib thiab mloog xov xwm nrog rau kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus. Nco qab ntsoov koj ib tug thawj zaug tuaj tshwm sim nyob rau tshooj xov xwm Hmoob no, ho los mus caum thiab los mus tiv tauj txhawb nqa kuv ua ntu zus mus lawm ib tom ntej thiab. Tsis tas li ntawd nco qab ntsoov tsa ntawm tus taub tes nias txog li ntawm lub qi tswb co nyob sab tom no, nej txhua leej txhua tus thiaj li tos thiab txais tau cov xov xwm ntawm no los saib thiab los mloog. Peb sawv daws mam sib ntsib dua rau ib tsab xov xwm tshiab, thov ua tsaug ntau rau sawv daws.